Sælveri, mér langar að senda ykkur smá skeyti hérna úr sveitinni. Við erum búin að vera hér í viku, enn á fulla að koma okkur fyrir. Kisurnar hafa mjög flott, blómin öll að jafna sig eftir sjokki og við erum náttúrulega bara búin að endurnærast algjörlega. Þetta er ekki annað hægt með þessa dýrið í kringu sig. Það er svona aðeins að leiða ykkur að sjá hvað við búum við. Jöklarnir upp frá. Þetta verður alltaf kaf í snjó eftir nokkra vikur. Svo ætla krakkarnir að koma til mín eftir viku. Hlakka til að fá þau. Það verður æðislegt. En ég á Davíð kveðjum, farið vel með okkur fyrir sunnan, bless bless.